khulumkha, ang nong logi tongo Rahul Debbarma. O, ang tini tubui phaikha Tripura hasteni joto Tiprasa lukurokni bagwi. O jorao chwng kwbangmano nugo, tabukni o jorao kailai panda, hai khe bo nukhungo achaimani sal, hai khe bo kaijakmani phirogwi phaimani sal. O salrogo chwng tamo khai nukhungo nangkukmani malkhungrok yapharlaio gift. O gift no tubui nongni bagwi nangkukmani kaisa Khoyepur Agartala amchaini hai khe bo Khoyepur o sokpai tongkha kaisa malkhung painani bagwi nongni bagwi sep tongo. Au chwng hachal tei thampa berekhrini bagwi family no twiwi thangnani nango. Malkhung kaisa nukhungo jotono nango. Jotoni nukhungo no tabuk nugo chwng malkhung hai khe ba gari, hai khe ba obo hai bike malkhung rokno jotoni nukhungo no kaisa ya kaisa use khaijago ba twiwi tongo. Chwng jora kaisa nugo obo hai khe no, line gari rok hai khe ba, passenger gari rok kawi thangkha khe belai kheno kosto nango. Bwsa bwtwi tei family twi berainani bagwi belai kheno kosto tongo. Au, haidi hingkhe khe gari bo nongni hamjakmani tei nongni choice ni bisingtwi no colour ni bisingtwi bo uncommon colour sai norok pai manai tei nongni hamjakmung no twlangwi manai. Belai kheno nangkukmani o jora proti gari kaisa o painani thangkha khe 10,000 hai kom rang mari bai kom khe rohorjak tongo. Obo hai kheno tubui hai khe Khoyepur amchaini nongni Pallavi Motor Private Limited. Obo hai khe jodi se nangwi tongkha hingkhe chwng o jagani phalnai tei o phalnai bugrarokni hai khe ba o jaga je chini kaisa, takhuk James Debbarmani, yaktwi norok jodi se nangwi tongo khe chwng tola screen number rijak tongo, nogo tongtwtwi nwng bai, norok bai bo bai tei kwrwngwi mano. Jodi se norok visit bo khaiwi mano, o malkhungno jodi se naiwi thangnani hinkhe naiwi bo thang mano, free of cost. O jaga nainani bagwi mungsa charge tongla. Abo haidi malkhung, joto malkhungo no 10,000 ni sei rang mari kom khai rohorjak tongo hinwi khwnamani bisingtwi bo haidi bo malkhungo bo bahai khe offer choli tong, o offer bo bahai khe choli tong, kintu offer bwskang mas ni simi tei kisa kaham offer rinani bwkhak thangwi tongo hinwi chwng khwna phaikhe khwnangwi nainai bai swngwi nainai chini takhuk Jemni. Khulumkha joto hasteni lukurokno, ang James Debbarma, Pallavi Maruti Showroom, Khoyerpur ni hoite ang kaisa, RM post ni post o samung khai tongo. Norokni bwskango joto chini oro je, gari tongmani nokno jotono phunuknai. Tei protek gari o no discount bobo hai eba khai ba bo gari nakha hwnkhe nini ba norokni bagwi chanai, nokni nukhungni bagwi chanai, eba khai ba bwswk down payment rikha hwnkhe mannai. Aboni bagwi norok ani kokduk number bo kwrwngwi mano, eba khe showroom bo ang bai ekbar call khaiwi ba showroom bo phaiwi norok visit khaiwi mano. Suda abo simi ya, season unseason o to jekunu kaisa offer rijagwi tongo. Buphuru bo offer rijaknai, eba khai ba tabuk bwswk offer choli tong, abo norok ang bai kokduk ni number twi kwrwngwi mano. Chini o jaga tongo jotoni slai, lowest ni hoite lowest nini, malkhung hwnkhe approx 3.5 lakh hepto ba 4 lakh ni hoite suru wngo. Tai nini ayang jodi paithak hwnkhe approx nini 20 lakh rokni kasa kasi o thangwi sogwi o. Aboni bisingo bo malkhung bwswk dam choli tong joto norok bai norokno bwskango tisa phunuknai. Phaidi hwnkhe chwng tabuk chini oro je je malkhung tak tongmani abo chwng nailainai. Obo khai Victoris gari, mo model ZXI model, petrol variant ni, oboni, price hwnkha khe approx nini, 17-18 lakh ni under o tongnai. Tei, oboni mileage hwnkha khe to per kg 27. Tei oboni jara obono hanai muchungwi tongnai rok ba jara business khainai, eba khai ba jara job khainai, job holder, boni bagwi hwnkha khe jara job khainai rok, boni bagwi hwnkha khe minimum down payment nini 3 lakh rok rikha khe no gari twlangwi mano. Hwnkhe jara nini, self employed ba jara, nogo samung humung khainai borok bo chajagwi tongkha khe borok bo naharwi mano, bongni bagwi hwnkha khe kisa down payment nangnai approx tei nini, 4 lakh rok ba 3 lakh rok bo rimanani bagwi ang chaitoknai. Next, chini tei kaisa gari, phunuknai nokno. Obo hwnkha khe Brezza, mo model hwnkha khe VXI model, O jaga o CNG obo khai. Tei moni price hwnkhe approx ontoto thang kwlaio nini 12 lakh 50 hajar. Tei o jaga bo offer kaham tongo, norok ang bai kwrwngkha hwnkhe aphuru sai manai kaham khe. Tei kaisa tongo, obo wngkha hwnkhe kosom colour ni gari. Jara kosom colour ni malkhung nangnai rok, bo bo ang bai kwrwngwi mano. Obo ni mo model hwnkhe mo Brezza VXI model. Tai oboni approx price hwnkhe minimum 12 lakh kacha kachi thang kwlaio, 11 12. Next tei kaisa gari tongo. Mo wngkha hwnkhe Alto K10, mo CNG tei kuphur colour ni gari. Tei norok colour ni bagwi rok wngkha hwnkhe jekono gari ni jekono colour tamo gari na ba bo colour na abo norok nijini ichha mote choose khai nai mano. Tei obo wngkha hwnkhe joto ni slai Maruti ni bisingo joto ni slai kom dam ni gari hinwi mano. Eba khe ba nini mileage bo joto ni slai kaham. Dam kom ni bisingo mileage joto ni slai kaham jodi nangwi tongkha hwnkhe o gari twlangwi mano. Moni approx price nini hwnkhe VXI jodi nakha hwnkhe CNG o 6 lakh 30 rok thang kwlainai. Aba nwng jodi LXI jodi nakha hwnkhe 5 lakh 60, petrol o jodi nakha hwnkhe to 5.5 rok ni bisingo no VXI mano. Mo wngkha hwnkhe Brezza ZXI, ZXI ni bisingo CNG. Hwnkhe o jaga tam tam facility mankha hwnkhe Brezza o hwnkhe norok nugwi mankha na alloy bini 16 inch ni alloy mannai. Plus abo simi ya. Norok bisingo bo nai nai di, antenna rok. Top model o hwnkha khe ZXI ba, obo top model o khe nini push button mano, plus sunroof bo tongo saka o. Tai nini display bo kaham kotor mano. Tai nini gari ni music system bo onek smooth tongo. Hai hwnkhe chwng nailainai uklogo manwi tonjakna bagwi bwswk space tong bobo hai. Obo wngkha hwnkhe Victoris, chini je Maruti Suzuki o kwtal launch wngmani gari 2025 ni. O jaga tam tam man hwnkha hwnkhe obo je ani thani tabuk tongo, obo khe ZXI petrol variant ni, CNG bo mannai. ZXI o wngkha hwnkhe nini tyre 17 inch ni, mane kotor mano. Tei abo simi ya, norok bisingo bo nai nai mano. Top model ba oro push button tongo. Tarpore o jaga joto music system rokni joto control bo o jaga mannai, display rijak tongo. Tei bisingo bo looks onek premium rijak. AC soho joto no tongo o jaga. Obo wngkha hwnkhe Victoris ni chwng back side o ba ukolok digi bobo hai boot space tong, abo to nailainai. Tai abo simi ya, tei kaisa interesting kaisa jinis wngkha hwnkhe norok o je ukolok ni o je boot space khulukna bagwi ukologo o jaga to nini sinjaknai bo tongo, abo simi bo ya switch to tongo no. Tai o jaga sensor bo tongo, tei camera bo lagojak tongo do ukologo. ZXI model wngkha hwnkhe tei kaisa jinis tai interesting kaisa jinis nailainai abo hwnkhe. Tak chwng boot space nailainai. O jaga o bobo boot space man. Obo wngkha hwnkhe nini 440 litre ni boot space Victoris o. O jaga nini light tight jotono rijak tongo. O jaga bo nini nangkukmani manwi norok oro riwi bo twlangwi mano. Mo CNG o bo same nongnai. CNG o wngkha hwnkhe sudu nini tola o nini CNG fitted tongnai ta. Tei kaisa kuphur colour ni malkhung. Obo wngkha hwnkhe Dzire ZXI Plus model. O jaga o tam tam features tong wngkha hwnkhe nini diamond cut alloy fitted mannai o jaga o. Tei abo simi ya bisingni screen bo kotor mannai, Android system bo gwnang mannai. Abo simi ya joto important wngkha hwnkhe nini o jaga o sunroof bo tongo. Jara petrol variant Dzire tlangnai ba sunroof gwnang nangwi tongo, borok bo ang bai kokduk number o contact khlaiwi bo bai feature rok bo nai mano. Mo wngkha hwnkhe Eeco gari, obo CNG, petrol bo tongo. Nini Eeco gari tangwi chini borok rok ni bagwi important wngkha hwnkhe baksa nini office trip tongnai eba khe school trip. Suda abo simi ya bwskango to tak Kailabari ni season bo phai tongo. Jara trip rinani hinwi uansuk tongo. Eba khe ba jara ni family ni bagwi gari kwbangma seat gwnang nango, eba khe borok bisi chaknai jat nango. Hingka hingke norok o gari no twlangwi mano. Obo hingka hingke emne to company no hoite hingka hingke nwng five seater mannai. Hingke ukologo duita baby seat thepaka hingka hingke no nwng seven seater khai nwng use khlai mannai. Oboni down payment hingka hingke baksa rokni yago hingka hingke 80,000 tongo. Baksani yago hingka hingke 1 lakh bo tongo. Norok 80,000 ribo nai mano, 1 lakh ribo nai mano, hoito ba 1.5 lakh ribo nai mano. Tobe contact khaidi ang bai, o kokduk number twi norokni bubswk rikha hingke chanai, jeswk bisi rwo, ayang nono EMI bo kom no phainai. Obo hingka hingke joto slai chikon malkhung Maruti ni bisingo tei joto ni slai nini servicing cost bo ekdom kom, tei abo simi ya gari bo naithok, tai mosi bo CNG, jara nini office thanani ba long journey khainani, eba khe ba bini baksani nokni lama kisa chikon, a jaga rok hingka hingke obo onek best. Moni approx jodi chwng on road jodi price hingka hingke nini 6 lakh 30 rokni bising complete wngwi thango. Obo hingka hingke WagonR. Chini o jaga WagonR ni huge poriman stock bo tongo. Nwng WagonR o kuphur bo nai mano, kosom bo nai mannai, eba khe ba grey colour bo nai mannai. Colour option kwbangma no tongo. Colour o kunu price kwrwi. Nwng jekunu colour, jekunu time o nwng nai mano. Hingke o jaga hingka hingke to nini space bo kisa kotor mannai. Alto K10 ni slai chwng joto compare khaikha hingke oboni price hingka hingke approx nini 7 lakh 60 rok thang kwlaio tabuk. Baksa borok rok to kwtal malkhung nahar maya. Borok chukya eba khaiba borok naharwi nani ayang EMI rok bangjago. Borokni bagwi tei kaisa facility tamo hingke, tei kaisa hingke norok second hand no naharwi mano ani yaktwi. Obo hingke chini second hand stock. O jaga omo tongo Brezza, obo Dzire, Ertiga, Eeco tongo, Maruti van tongo, school ni bagwi WagonR tongo. Mane kwbangma gari second hand bo tongo, norok second hand bo nai mano. O jaga bo down payment kisa rikha hingke no, baki norok loan twi de tlangnai, hoito norok cash de tlangnai. Bo abo norok screen o number rijak tongnai. Ang bai kwrwng di. Tai abo simi ya, jodi norok kwtal ni phasingo, hingka hingke dara ang tabuk naiya, eba ang ta gari rok bobo hai, ang gari naina muchungo, eba khaba gari chalogwi nainai, test drive bo ri mano, ang bai norok kwrwngwi phaikha hingka hingke ani je kokduk number rijak tongo screen o, a number o norok call khlai di ano, call khlaiwi gari ni details bo norok ano swngwi mano, eba khaiba joto ni slai important hingka hingke tamo, ani already kaisa gari tongo, a gari ang exchange khaiwi kwtal da naharwi man, abo bo norok naharwi mano. Jara ni yago gari tongnai, boni already gari gwnang, bo a gari no exchange khaiwi company o kwtal gari tlangna hingka hingke abo bo possible, abo bo naharwi mano. Aboni bagwi norok ni o je screen o number rijak tongo, a jaga norok contact khlaiwi ang bai phaidi.